Wow, lihat teman-teman, di sini banyak sekali kumpulan mainan teman-teman. Wih, mantap. Coba kita cek dulu ya. Wow, ini mainan berlumpur teman-teman. Kita ambil dulu ya. Kita masukkan wadah sini. Nanti kita bersihkan teman-teman. Wih, mantap. Sangat berlumpur ini. Wih, berlumpur warna hijau teman-teman. Wah, mantap sekali nih. Wih, ada dinosaurus juga nih teman-teman. Kita ambil ya. Oh, ada yang panjang sekali. Mantap, ada yang besar juga teman-teman. Wih, helikopter sepertinya. Apa ini ya? Wih, mantap sekali nih. Sangat kotor. Kita bersihkan nanti ya. Kita ambil dulu. Mantap sekali nih. Wih, apa ini ya? Sangat kotor sekali. Ini yang terakhir teman-teman. Saatnya kita mencari air bersih. Let's go. Oke teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Kita bersihkan mainan satu persatu ya. Wih, apa ini? Besar sekali. Wih, yang ini mobil polisi teman-teman. Mantap, keren sekali. Ambil lagi nih, wih, besar. Apa ini ya? Wih, ada bulldozer teman-teman. Gokil sih, harus ini. Kendaraan apa lagi nih ya? Widih, ada salender teman-teman. Menghaluskan jalan, mantap. Ada yang panjang, apa nih ya? Widih, ada truk kargo teman-teman. Gokil sih, harus ini. Wih, kendaraan apa ini teman-teman? Udah kendaraan warna kuning. Yang ini bus pariwisata teman-teman. Mantap. Wih, apa ini ya? Ada baling-balingnya. Yang ini helikopter teman-teman. Gokil sih, harus ini. Wih, kecil. Apa ini ya? Yang ini motor cross teman-teman. Mantap. Tali yang panjang ini. Widih, ada bus tingkat teman-teman. Gokil sih, harus ini. Kita ambil lagi nih. Apa ini? Yang ini mobil pemadam kebakaran teman-teman. Keren. Wih, apa nih ya? Wih, ada mobil truk tangki teman-teman. Sembang jago. Keren sekali kan? Harus ini. Kita lanjutkan lagi. Ini apa ya? Ada truk teman-teman. Keren. Tadi sini. Mainannya masih banyak sekali nih. Apa ini ya? Wih, ada T-Rex teman-teman. Gokil sih, harus ini. Wih, apa ini? Sangat kotor sekali. Yang ini truk molen teman-teman. Keren, taruh sini. Wih, apa ini ya? Sangat kecil. Ada motor sport teman-teman. Mantap.
Mantap. Ini apa? Kendaraan apa lagi nih ya? Ada mobil jeep teman-teman. Mantap. Apa ini ya? Ada truk pembawa ekskavator. Gokil. Wow, apa ini ya? Ada pesawat militer teman-teman. Keren. Ini apa ini? Yang ini kepala truk teman-teman. Gokil sih. Ini yang terakhir teman-teman, kita bersihkan juga. Wih, ada mobil sport warna kuning. Gokil. Oke teman-teman, mainannya sudah bersih semua. Kita pamit dulu ya, dadah, sampai jumpa besok.